Ho ho, wel mae hi wedi bod yn flwyddyn anodd iawn, ar pawb. Siomedig yw dewis yn y cylchgrawn eleni. Fe allwn ni eich helpu. Dewch Criw Lliwio'r Byd! Na i helpu plant i ymchwilio a darganfod. Na i helpu'r criw i bod yn greadigol. Na i drefnu'r plant. Na i helpu'r plant i rhannu hysbysebion. Caiff ysgol cwmbannu yr holl elw. Yn enwedig fel ysgol newydd. Croeso i'n rhifin arbennig o plesio'r panel, lle mae entrepreneuriaid ifanc, ysbrydoledig yn gofyn i banel o gorachod Siôn Corn i gefnogi i syniadau am gynnyrch nadoligaidd ar gyfer arwerthiant digidol Cwm Banwy eleni. Mae'n dasg frawchus, hyd yn oed i oedolyn. Felly a all unrhyw un o'r plant yma berswadio'r panel i droi i breuddwydion yn reality? Roedd hi'n sgil i sicrhau bod pob cynnyrch yr un peth. Roedd angen defnyddio sgiliau mesur gofalus. A sgiliau torri. Roedd angen cynnwys manylder. Roedd angen dylunio yn ofalus. A llawer o amynedd. Roedd rhaid bod yn ofalus wrth losgi. Sgiliau gyniad taclus. Yr holl ymarfer roedd popeth ddim yn berffaith. Fe lwydodd rhai o'r bisgedi cŵn. Ac aeth y cyffig yn feddal. Wel, mae Criw Lliwio'r Byd wedi achub y dyd. Hwrê!